Hai, selamat datang Sobat Goes. Saya dari Goeser Happy. Mau back check dari sepeda road bike Premium 5.3. Setelah video sebelumnya kita unboxing, juga kita test drive. Udah 3 kali saya bawa Goes ini dengan jarak tempuh 2x20. Terakhir kemarin ya. Kemarin saya tempuh jarak 36 kilometer ya. Ini dia penampakan lebih detail. Oke, langsung aja kita ke bagian frame. Frame-nya berbahan karbon. Kalau dari keterangannya Toray 700. Ini ada tulisan Pacific. Ini ada lekuk-lekuk di sini, lekukan untuk menambah aerodinamis. Ini dari C-tube size 48. Di sini tertulis Advanced Carbon, inovasi teknologi desain. Frame ukuran 48. Kalau di websitenya nggak ada ukuran 48 ya. Yang ada 44, 47, 50 dan 52 juga 54. Ini bagian fork karbon. Stem dari side atau site panjang 100 mm dari alloy. Jadi nanti rencana mau saya upgrade, cari yang karbon yang yang harganya terjangkau. Stang juga dari Site. Ini udah aero, pipih ini ya, udah aero, lebih aero. Juga bar tab ini lumayan empuk, bermotif kembang-kembang warna hitam. Drifter dari 105, kiri kanan 105. Rem Tektro U-brake ya, brake. Oh ya, ini ada setelan RD dan FD. Kalau ada sebagian sepeda road bike nggak ada ini lebih menguntungkan. Kalau di jalan mau style FD dan FD bisa ini. Ya, beralih ke sadel dari side juga lumayan empuk. Perjalanan kemarin 36 kilo masih terasa nyaman. Empuk ini, nggak ada bolongan. Seat post karbon bermotif, ini ada tulisan premium. Ini bulat di sini, bukan pipih ya. Di sini agak rata, nggak ada cembungan di sini. Oke, setelah frame, kokpit, stang juga kalau ada apa bisa diganti ke karbon. Oh ya, ada tempat air minum di sini belum saya pasang. Kalau yang depan udah cukup lah, satu dulu perjalanan dekat. Oke, dari situ kita beralih ke ban ya. Wheelset dia pakai side Kronos profil 35 ini
lumayan ringan. Hub dari Tucson ya, kita lihat Tucson yang depan 20 hole, tentunya lebih ringan dengan 20 hole. Ban dari Continental Ultra Sport 700C kali 25, maksimal PSI 123. Wheelset belakang bannya sama, Continental Ultra Sport maksimum PSI 123 PSI. Rimnya dari Side Kronos. Kalau yang belakang hubnya 24 hole ya sobat ya, 24 hole. Kita tes keloncarannya dan juga suaranya. Oke. Nah, cukup loncat. Ini suara jangkrik-nya juga nggak terlalu bising, tapi cukup lumayan sobat ya. Oke, kita beralih ke RD dari 105 ya. Sprocket 1132, lumayan udah buat nanjak-nanjak. Oke, dari RD kita ke FD 105 2 speed 105 ya. Ke crankset, ini crankset dari Victor Pro Wheel, udah hollow bisa dicolok, lotek. Ini 5034T, pedal bawaan. Pedal ini kemungkinan mau saya upgrade ke klip sambil belajar klip. Coba, belum pernah soalnya, katanya lebih stiff kalau pakai klip. Ini BB nya dari Pro Wheel ya. Ini juga rencana mau saya upgrade ke BB Ceramic biar lebih lancar. Oke, inilah cukup sekian sepertinya dari Pacific Premium titik 5. Ini kalau sepeda saya kayaknya jodoh di Pacific. Sebelumnya saya pakai Pacific juga, MTB Pacific Premium, Pacific Cameron 6 juga, seri Februari juga pakai Pacific. Ini dapat saya beli di online store, dapat harga di bawah harga website. Oke, cukup demikian sepertinya. Nanti kalau setelah pemakaian agak jauh, saya akan upload lagi video ya, gimana impresinya kalau buat jalan jauh. Oh ya, badan saya tingginya 165, insim 67. Saya kira untuk saat sekarang masih cukup enak dengan size 48 ini sobat ya. Oke, cukup sekian dulu. Salam goes dari Goeser Happy.